Мин Таатта улууһугар Тыараһа нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ол гынан бэһис кылаастан Чөркөөххө үөрэнэн, онтон ыла наар Чөркөөххө олорбутум. Онон бу Власов Виталий дьоннорунуун, төрөппүттэриниин биир ыал тэллэх баттаһа биир ыал буолан олорбуппут. Ол курдук даже көрүдьүөстээн хоноһолорго, ыалдьыттарга кэпсиирбитигэр этэр этибит: хаҥас ыалбыт Халхаайаптар, уҥа ыалбыт ыкса ыалбыт Ыкчаанаптар, бастыҥ ыалбыт Былааһаптар, маҥнайгы ыалбыт Массаайаптар диэн дьоннорго көрүдьүөстэнэн кэпсиир этибит. Кини аҕатыгар Гаврил Гаврильевич Власовка мин сэттис кылаастан үөрэммитим. Онно кини эдэр уол физкультура учууталынан университеты бүтэрэн баран кэлбитэ. Ол кэлээт даҕаны бу кини спортсмен быһыытынан улахан Саха сиригэр биллэр волейболист буолан уонна уопсайынан дэгиттэр талааннаах буолан сразу оскуолаҕа спорду сайыннарбытынан барбыта. Ол курдук сэттэ көрүҥҥэ кини секцияны баһылаан көһүлээн ыытар этэ. Онно дьоҕурдаах эмиэ учууталлары тардар этэ. Ол курдук көҥүл тустууга Святослав Тихон Святослав Тихонович Макаровы уонна саахымакка Тапыров Тихон Сэмэнэбиһи, Слепцов Наум Трифоновиһы тардара. Онтон ураты баскетбол, волейбол, теннис, дуобат уонна чэпчэки атлетика көрүҥнэрин бүтүннүүтүн бэйэтэ баһылаан-көһүлээн ыытара. Онно мин киниэхэ секция сылдьар этим, үөрэнэрим таһынан ол курдук баскетболга хаахымакка сылдьар этибит. Кини үөрэппит сылларыгар үөрэммит оҕолор үгүстэрэ физкультура учууталлара уонна улахан спортсменнар буолан тахсыбыттара. Ол курдук оскуолаҕа сылдьан кини таһаҕас массыынатын үрдүгэр мааты тэлгээн куоракка күрэхтэһиигэ киллэрэр этэ. Чөркөөх орто оскуолатын эрэ хамаандатын, холобура, волейболга киирэн күрэхтэһэр этилэр. Саахымакка 1962 сыллаахха биһиги республика чемпионатыгар киирэммит команда Лопатин Николай Ильич, Лопатин Эдуард Иванович билигин онно мин буоламмыт киирэн саахымакка бастакы миэстэни ылбыппыт 12 хамаандаттан. Ол курдук кини туох баар күрэхтэһиилэри бүтүннүүтүн бэйэтэ тэрийэн, бэйэтэ туох баар холобура массыынатын, аһын булан оннук тэрийэн ыытар этэ. Биһиги киниэхэ күүс өттүнэн биллэн турар барбат этибит. Ол курдук кини учуутал, үчүгэй учуутал буолан уонна спорду холобура наһаа сөбүлэтэн биһиги бэйэбит ол курдук сылдьар этибит. Сэттэ чаастан киэһэ 9-ка диэри сиэксийэлэргэ кэлэн дьарыктанар этибит. Бу Гаврил Гаврильевич Власов хаһан даҕаны холобура кыыһырбытым бу холобура мин көрбөтөҕүм үөрэнэр уонна бииргэ үлэлиир кэмнэрбэр 1970 сыллаахха учуутал үөрэҕин бүтэрэн бараммын 5 сыл учууталлаан бараммын Чөркөөххө учууталынан кэлбитим. Онно сэттэ сыл үлэлээбитим. Онно биирдэ даҕаны кини кыыһырбат, үрдэ ирдэбиллээх, оччолорго математика учууталынан үлэлиир этэ. Так, ол курдук кини наһаа дириҥ билиилээх, наар кинигэни кыбына сылдьан ааҕар. 1980 сыллаахха Олимпиадаҕа барбыта, Москва буолбут Олимпиадаҕа. Онно баран баран ийэлэрэ биһиэхэ ыалдьыттыы Ирина Афанасьевна киирбитигэр ыйытабыт: «Хайа паапаҕыт тугу биллэрэр, тугу кэһиитин ыытта?» Син өр буолбут онно. Ону ээ тугу кэһиитин ыытыай, кинигэ ыыппыт посылка, барыта кинигэ арыйбыппыт диир. Онтон Ол олимпиадаттан кэлиитигэр эмиэ туох да элбэх библиотекатыгар кинигэ бөҕөнү аҕалбыт этэ. Кинилэр дьиэлэрин иһэ толору сүрдээх улахан ыскаап, биир пол, биир истиэнэ бүтүннүүтэ полка кинигэ буолар этэ. Бу учуутал, учууталым элбэх көрүдьүөс кэпсээннэрдээх, сүрдээх элбэх холобура билиҥҥи эттэххэ юмордаах этэ. Сүрдээх уонна баай, дэлэй саҥалаах, хаһан даҕаны бу мин тулаайахпын, дьадаҥыбын эбэтэр холобура аспыт таҥаспыт суох диэбэт. Алта оҕолоох ыаллар өрүү кинилэр баай-дуол саҥалара, холобура кэпсээннэрэ оннук буолара. Ол курдук даже оскуолаҕа учууталлар хаччы иҥин иэс көрдөөтөхтөрүнэ миигиттэн хас тыһыынчаны ылаҕын? Ыл ээ диэн учууталлары күллэртиир буолара. Кинилэргэ элбэх хоноһо ыалдьыт сылдьара. Ол курдук кини кинилэр ааннара хаһан да хатаммат. Биирдэ маннык түбүгэн буолан турардаах холобура велосипедтэрэ баран хаалбыт. Ону буоллаҕына ээ туоласан бардахтара дии, баартан ылымналар сөп ээ диэн аҕалара күлэн кэбиспитэ. Уонна кини бу учууталын быһыытынан 45 сыл учууталлаан баран олорбута. Учуутал быһыытынан кэлин учуутал онтон дириэктэр, завуч буолбута уонна 45 сыл үлэлээн баран, уурайан баран биир даҕаны аакка-суолга тардыспат, мин эһигини үөрэппитим диэн өҥө аахпат, уопсайынан наһаа сэмэй этэ. Так уонна кини ийэтин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук Ирина Афанасьевна эмиэ тулаайах буолан үөрэммэккэ хаалбыт. Инньэ гынан араас үлэлэргэ үлэлиир этэ. Ол гынан алта оҕону аһатан-сиэтэн, сүөһү-ас көрөн, хаһаайыстыбаны барытын көрөн, бу ыалдьар эрээри биирдэ да ыалдьабын диэбэккэ, күнү күнү быһа үлэлээн туохха даҕаны холобура арадьыйбакка ыалдьыты хоноһону бүтүннүүтүн сүрдээх үчүгэйдик дьиэтигэр күндүлээн сылдьар хаһаайка этэ. Кини түөлбэҕэ наар общественнай үлэҕэ сүрдээх үчүгэйдик кыттар этэ. Ол курдук түөлбэнэн араас спортивнай үлэлэр уонна концеринэн күрэхтэһиилэр буолаллар. Ону холобура биир түгэҥҥэ маннык оруобуна бүгүн концерт буолар күнүгэр хайаан даҕаны хоһоон наада буолбут. Ол хоһоон буоллаҕына айыллыбыт буолуохтаах. Биир да айыллыбыт айымньыбыт суох. Онон дьэ бу Ирина Афанасьевна кытаат, бу киэһэ хайаан даҕаны тугу эмэ айаҥҥын кэпсээ диэбиттэрэ. Онуоха кини баахыла оҥоро олорор эбит. Ол оҥоро олорон, оо дьэ хайдах гынарбыный, оттон түөлбэм туһугар үлэлиир буоллаҕым дии диэн баран киэһэ аҕыс күпүлүөттээх хоһоону бэйэтин айыытыгар айан 5 баалы ылан турар. Сүрдээҕин биһиги түөлбэ дьоно сөхпүппүт. Ол курдук кини сүрдээх туох этэ. Сайдыылаах, эмиэ сүрдээх уус тыллаах, бэйэтэ бэйэтин кыаҕынан холобура талааннаах киһи этэ. Так бу маннык төрөппүттэртэн холобура төрөөбүт буолан үлэһит, чиэһинэй уонна туох бары өттүнэн холобура холобур буолар ыалга төрөөбүт буолан Виталий Власов кини төрдүттэн ыла холобура үчүгэй оҕо этэ диэн мин учуутал быһыытынан этэбин. Кинини тохсус онус кылаастарга үөрэппитим, история учуутала этим. Онно кини барыга барытыгар холобура холобур буолар оҕо этэ. Онон мин холобура Виталий туһунан этиэхпин баҕарабын. Холобура саха киһитигэр дьүһүннүүн-бодолуун, уус тыллаах бу кини үчүгэй кэпсээнньит, хоһоонньут, 895 страницалаах бу билиҥҥи кинигэтэ Киһи эрэ сөҕөр, киһи холобура мөлтөх киһи даже кыайан туппат, тутан олорон аахпат кинигэтэ. Маны хоруйуох, маны үчүгэйдик холобура чочуйуох. Аны ол иһигэр холобура аан тылын үчүгэй баайытык суруйбут уонна буоллаҕына аны хоһоонноро, аны музыкатын музыкатын нуоталара, араас холобура дьоннорго анаан суруйбут хоһооннорун мин ааҕан баран сүрдээҕин сөхтүм уонна уопсайынан эрэнэр да этим урукку икки кинигэтин ааҕан баран улахан кинигэни суруйар кыахтаах улахан уопсайынан талааннаах диэммин саныыр этим. Так уонна оттон бу Виталий туһунан эттэххэ аныгы үйэ үйэҕэ инники баран иһэр инникини өтө көрөр ыччат ыччат курдук көрөбүн, оттон мин учуутал киһи быһыытынан. Уонна кини буоллаҕына туох сүрдээх күүстээх санаалаах. Холобура, иккитэ улаханнык атаҕын отон оһоллонон өлөрөн сүрдээх ыарахан бириэмэҕэ оҕо сылдьан түбэспитэ. Онтуотун кыайан-хотон инникигэ хардыылаан хас да үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, аны бу туох баар музыкатынан, ырыаһытынан аатыран, онтон эмиэ быыһыгар табыллыбак оттон табыллыбакка диэн буолуо да быыһыгар эмиэ арааһынай ыарахаттар баар буолан, ону бүтүннүүтүн холобура кини кыайан-хотон өссө салгыы баран бу холобура улахан кинигэни айыар диэри холобура үлэлээбитим мин улаханнык үөрэбин үлэлээбититтэн уонна инникитин да оннук холобура үлэлиэ дии саныыбын. Так уонна оттон саха ыччатын быһыытынан ити эппит эппитим курдук дириҥ билиилээх уонна дьиннээх дьэ саха сиэрин-туомун, үгэһин, туох баар былыргытын, быйылгытын бүтүннүүтүн ырытар улахан дириҥ билиилээх киһи. Аны онон сибээстэммин уопсайынан этэбин бу дьиннээх саха уонна дьиннээх улахан букваттан суруллар киһи диэн сыаналыыбын. Уонна мин баҕа санаам диэн буолар, киһи биллэн турар саамай үлэтэ, үлэтин үгэниэр сылдьар билигин. Ону саамай холобура даже дьоннор биэһин саастарыттан күннэрин тас иккис олохторун иккис холобура айымньыта киирэр дииллэр. Ону кини биэһинэн туола илик эдэр киһи. Онон бу холобура өссө үчүгэй холобура айымньылары өссө үчүгэй холобура үлэни көрдөрүөн сөп. Өскөтүн кини олоҕугар холобура акылааттаах буоллаҕына, ону мин баҕам диэн буолар киһи саамай олоҕуттан тутулуктаах дьиэтин олоҕуттан. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэн наар уопсай дьиэни кэрийэ сылдьан бараммыт 1992 сыллаахха Михаил Дмитриевич Гуляев ыҥырыытынан Чурапчыга кэлэн баран биһиэхэ анаан туппут дьиэтигэр олороммут, үлэлээммит, өссө үрдүктүк ситиһиини ылбыппыт. Ол курдук мин киниэхэ баҕарабын, кини билигин дьиэтэ суох. Ону хайда эрэ бу үрдүкү салалта ону учуоттаан туох эмэ дьиэни-уоту көрөрө буоллар диэн мин ийэ киһи быһыытынан этэбин. Уонна оттон биллэн турар саамай баҕам диэн доруобай буоллун уонна үлэтигэр өссө күүскэ үлэлээн өссө үрдүк таһымҥа таҕыстын диэн баҕалаахпын.